Basen. Jednégò razu mòji nënce cos bëło wlazłé w krziże. Òna przëjacha z robòtë, wëlazła z auta, równak sã nie wëproscëła. Leno òsta zdżãtô. Tak jakbë dali sedza i czerowa. Tak òna téż pòczurpa dodóm. Na drëdżi dzéń jacha do doktora. A ten zapisôł ji pëlë. Nakôzôł wząc sã za jaczis spòrt, a téż zmienic dietã, bò je za grëbô i krziż mô za cãżkò. Jak òna to rzekła tatkòwi, ten jaż dostôł dzëczich òczów. „Të jes z nama łód, Mackù”, rzekł. „Czemù wa tak mëslice, tatkù?” jô sã spitôł. Le òbaczisz. Kò më ze Zbiszkã wcale ni mielë strachù. Nama to sã nawet widzało. A jesz barżi më bëlë cekawi, cëż to terô bãdze. Zaczãło sã òd jedzeniô. Nënka so wëszuka jakąs dietã cud i rzekła: „Jak wama sã nie bãdze widzało to, co jô bãdã jadła, mòżeta so zrobic co jinégò. Jô wama ekstra nie bãdã gòtowa”. Tatk mie tłómacził, że mùszimë bëc z nënką zgòdą. Temù më jedlë rozmajité zelëska, brzôd, ògardowiznã i czasã jaja abò rëbë. Nôbarżi cesził sã Zbiszk, bò ten ju dôwno nie chcôł jesc miãsa. „Jô nie bãdã jôdł niczegò, co je òbdzarté ze skórë”, òn gôdôł. Pózni jesz doszło òczë. Zanim òn cos zaczął jesc, òn sã nôprzód pitôł: „A czë to miało òczë? Jô nie bãdã jôdł niczegò, co miało òczë”. Temù téż òn dali nie jôdł rëbów. Gòrzi bëło ze mną i z tatkã. Szczescé, że starka sã nad nama zlitowa. Zanim nënka przëjacha z robòtë, më jedlë pôłnié ù starczi. Normalné pôłnié. Jak z nënczënyma krziżama ju bëło lepi, òna zaczã sã òbzérac za jaczims spòrtã. Biegac òna nie lubia, wòla jezdzëc kòłã. Leno ani na jedno, ani na drëdżé nie bëło dobri pògòdë. Na òstatkù to stanãło na kąpanim. „Słëchôjta”, rzekła nënka, „bãdzemë terô wszëtcë jezdzëlë na basen”. Tatk le sã tak na mie przezdrzôł i cëchò rzekł: „Nie gôdôł jô?” Nôblëższé cygnienié na basen òstało naznaczoné na niedzelã. Zarô reno më jachelë do kòscoła, tej pôłnié bez bùlew i bez miãsa, pózni nënka sã zaczãła szëkòwac do kąpaniô. Tatk krãcył nosã i ni mógł so nalezc placa. W tim zadzwòniła jegò mòbilka. Òn słëchôł, a òczë mù sã smiałë. Tej òn cos rzekł do Zbiszka i tëli më gò widzelë. Za sztót przëszła nënka i sã pitô: „A dze je tatk?” „Tatk gôdô z kims przez mòbilkã, a tej òn rzekł, że jidze z prosãtama do lasa”, òdrzekł Zbiszk. Wa le mia widzec mòjã nënkã, jak òna tak cos ùczëła. „Cëż të mie tu za głëpòtë pòwiôdôsz?” Znerwòwa sã nënka i szła bùten wòłac tatka. Daremno, jak kam w wòdã. Mòbilczi òn téż nie òdbiérôł. „Në cëż terô? Cëż bë to mògło bëc?” jisca sã nënka. „W lese pewno ni ma dosygù”, mądrowôł sã Zbiszk. „Cëż të mie tu plescesz? Të lorbasu jeden, të! Dzeż bë tatk szedł w niedzelã do lasa? A të jeszcze z prosãtama? Co? A jak òn z nima szedł? Na pòwrózkù? Czë mòże òn je niósł w kòszikù? Co?” szkalowa nënka. A Zbiszk jaż sã rozrëczôł. „Tatk mie rzekł, że òn jidze z prosãtama do lasa i wiãcy jô nick nie wiém”, rëczôł Zbiszk. W tim prawie wlôzł tatk. „A dzeż të béł widzóny? Prawie tej, jak më mielë jachac, a nick mie nie rzekł?” wrzeszcza nënka. „Cëż të na mie szkalëjesz? Jô doch Zbiszkòwi miôł rzekłé, że jô jidã pòmòc z prosãtama do Elasa. Òn do mie prawie zwònił, że swiniô jemù zaczã sã prosëc i òn so nie widzôł radë”. Za tidzéń më znowù sã rëchtowelë na basen. Tim razã nicht nie zazwònił i më rëszëlë do miasta. Na szczescé tatk chùtkò nalôzł dlô se plac na tim basenie. Jacuzzi. Nënka so fejn płiwa, më ze Zbiszkã zjeżdżelë na zjeżdżalniach, a tatk so sedzôł w bąbelkach jak kòt w smiotanie. Tej-sej òn szedł do saùnë, a tej nazôd do jacuzzi. Rôz bëła do nie nënka przëszłô. Chwilã z nim sedza i so z nim pòwiôda. Widzôł të, jaczi fejn je basen? Òna sã pita. Jo, baro fejn. A widzôł të tam z bòkù, jaczi przemëslny wchód òni mają zrobiony do wòdë? Dwiérze? Zdzëwił sã tatk. Dwiérze do wòdë? Të głëpiszu jeden, të. Zaczã sã smiôc nënka. Nié dwiérze, a szeroczi trapë, rzekła nënka i szła dali pływac. Tatkù, czemù wë nie chcece pływac? Spitôł sã Zbëszk. Robòtë jô móm doma dosc i na gòspòdarce téż, òdrzekł tatk. W niedzelã jô so chcã përznã òdpòcząc. Co jinégò nënka. Òna le wiedno sedzy w tëch papiorach abò w kòmpùtrze i so przëdô taczi spòrt. Tatkù, nama sã chce jesc. Kùpice nama cos do jedzeniô? Jamrowôł Zbiszk. A co wa chceta? Jô chcã fritczi, rzekł Zbiszk. A jô hot doga. Tatk zarô szedł z nama do baru, co béł téż na tim basenie, i kùpił dlô wszëtczich fritczi, hot dodżi, dlô nënczi téż. Zbiszk, jak sã béł òd nas dowiedzôł, że w winerkach wnet żódnégò miãsa ni ma i że hot dog to nie je niżóden pies, ani z òczoma, ani òbdzarti ze skórë, swòjégò hot doga zjôdł. Kò nënka swòjégò nawet nie tknãła. Tej ma sã ze Zbiszkã wzãlë za ùszë òd tegò hot doga. Na òstatkù tatk nas zgòdzył. Dostónie gò ten, chto wëtrzimie dłëżi pòd wòdą. Tatk pòrechòwôł do trzech i ma wskòczëlë pòd wòdã. A ledwò ma wskòczëlë, jô widzã, że Zbiszk mô ju głowã z wòdë wëtkłé. Tak jô sã téż pòdniósł, a prawie tatk Zbiszka sã pitôł: Czemù të tak flot wëtknął głowã z wòdë? Bò jô ni mógł òddichac, òdrzekł Zbiszk. No jo, to të môsz prôwdã, leno nënczinégò hot doga dostónie Mack. Jak ma przëjachelë nazôd dodóm, to ju béł wieczór. Na drëdżi dzéń reno nënka znowù ni mògła sã rëszëc. Doktór ji rzekł, że dopiérkù basen nie je dlô ni dobri, bò zëmnô wòda na krziże szkòdzy. Tej tatk ji kùpił treningòwé kòło. To je taczé, co stoji doma. I nënka zaczã zajimac sã spòrtã doma. Tak nama jeżdżenié na basen sã skùńczëło. Do czasu.